Hoş geldin Süreyya, nasılsın? Hoş bulduk. İyiyim Arzu. Sen nasılsın? İyi valla. Şimdi 99. yayına geldik valla. Çok mutluyum. Kutluyorum Teşekkür ediyorum. seni. Sağ ol. Kutluyorum. Sağ ol. Şu anda neredeyiz biz? Şu an Nişantaşı'ndayız. Evet. Nişantaşı, bu parkın bir adı var mı? Çok cennetten bir yermiş. Ben şimdi hani telaştan çok böyle konuşamadık ama çok güzel bir yer. Teşekkür ediyorum burayı ayarladığın için. Gizli kalmış bir yer şehrin Evet, merkezinde. evet. Gizli bahçe tam. Evet, gizli bahçe. Kedilerle, Kedilerimiz doğayla. var. Evet, doğayla iç içeyiz Evet, son derece. Şu anda bize iki arkadaşımız katıldı hemen gördüğün gibi. güzel. Sevgili Yenigül. Yenigül'ü 99 yayın yaptık öyle söyleyeyim. Onu da tebrik ediyorum sevgili Yenigül'cüğüm. Çok Hoş güzel. geldin tekrar. Bugün seninle çok yakın zamanda tanıştık. O yüzden böyle bugün de senin daha yaptığın işleri, neler yapıyorsun, son zamanlarda hayatında neler var? Bir onları dinlemek istiyorum. Bir fırsat benim için de seni tanımak adına. Çok memnun oldum. Şimdi ben uzun yıllar satış, pazarlama ve yöneticilik pozisyonlarındaydım. Koçlukla ilgili ilk mesajlar 2005'te gelmeye başladı. Türkiye'nin ilk mentorlarından biri arkadaşımdı. Ya Süreyya sen neden koçluk yapmıyorsun şeklinde başladı bu hikaye. Ha nedir o bakarız falan filan derken 2013 yılında tesadüfler eseri kendimi koçlukta buldum. Eğitmenlerimden bir tanesinin çok güzel bir sözü vardı. İnsanlar koç olmaz, koçluğu var. Sen koç da olmuşsun. Sende inanılmaz bir rezonans var diye. Harika. İyi çok güzel böyle gidiyor. Ben bu arada profesyonel hayatta da kalıyorum. Koçluk eğitimimi aldıktan sonra koçlukta bir alanda uzmanlaşmak lazım pardon. Ben uzmanlık alanı olarak emesli bir annenin çocuğu olarak 25 sene e, yaşadığım için uzmanlık Evet. alanımı hasta yakınlığı, koçluğu falan diye düşünmüştüm. Ama sonra hayat beni başka bir yere sürükledi. Daha iş hayatında bir koçluk yapmaya ve Çok özellikle de özür dilerim Süreyya'cığım. Bunu açmasanız şimdi bir kapalı tutabilir misiniz? Yani dükkanı açıyorum abi. Anlıyorum sizi. Güneş gelecek. Odalara oturanlar da olacak. Yine bir Anladım. açılamıyor. Peki. İsterseniz o tarafa alayım sizi. Yok, biraz zor bizim için. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. gizli sürprizler. Evet, her yerde olabilir. Harika. Dediğim gibi sonunda koçluğumu farklı bir alanda, iş hayatında yapmaya karar verdim. Ve özellikle de mobbing koçluğu üzerine yoğunlaştım. Bu arada Amerika'da da yaşıyorum. Amerika'da çünkü bu alanda araştırmalar yapmak daha anlamlı. Tesadüfler beni gene bu sefer Doktor Marshall Goldsmith'le karşı karşıya getirdi. Onun her sene verdiği Pay It Forward koçluk projesinde kabul edildim. Daha sonra onun 360 ve Stackshare Holding koçluklarında burs kazanmış oldum. Onları tamamladım. Oradan da sertifikasyonlarımı aldım. Süper. Bu ne zaman oldu bunlar? Bunlar 2017'nin aralığında ilk Harika. sertifikasyonum Süper. geldi. Ve işte şimdi ağırlıklı olarak mobbing koçluğu üzerinde duruyorum ve Amerika'da bir avukat sayesinde Safe School diye bir projeye kabul edildim. Miami'de özel bir kilisede yapılan çocukların okulda gördükleri mobbingle mücadelelerini anlatan, safe derken hastalık kapmak vesaire değil de özellikle mobbing sonunda intiharlara ya da mobbing uygulayıcıların dönüşmelerini engellemek anlamında yapılan bir çalışmaydı. İlk önce New York'ta yapılmış, sonra da şu anda Florida eyaletindeydi. Orada da görev aldım. Çok öğrenilerim oldu orada. Bunlar çok değerli bilgiler olduğunu düşünüyorum ve sana teşekkür ediyorum beni buraya davet ettiğin Ben için. teşekkür ederim geldiğiniz Çünkü için. bunları Sağ bir şekilde paylaşmak, Türkiye'de Aynen. mobbing üzerine avukatlar aracılığıyla kurulan bir dernek var. Artık Hı. dünyada mobbing çok ciddiye alınıyor. Mobbingin tanımlaması biraz zor. İstersen burada bizi dinleyenlere, Evet, katılanlara onu anlatalım değil mi? Evet, oradan başlayalım. Şimdi mobbing gerçekten çağımızın böyle farklı bir şiddeti olarak Evet. algılıyorum ben. Ancak sen tabii çok bu konuda araştırmışsın, çok da çok da güzel bilgilere sahipsin. Hatta bize birkaç kitap kaynak da getirdin. Teşekkür ediyorum bunun için de. Rica ederim. Şöyle bir genel kapsamdan baktığında sence mobbing nedir? Nasıl algılamalıyız mobbing olduğunu? Evet, öncelikle mobbingin tanımlanması çok zor. O yüzden çok sıkıntı yaşıyoruz. Birinci konu mobbing dediğin zaman mobbing bir kişinin bir kişiye yaptığı bir hareket değil. Ben şimdi burada sana şöyle yaptığımda
O normalde saygısızlık, taciz vesaire. Hı hı. Ama mobbing burada birkaç kişiyi bana bağlılıkları nedeniyle yönlendirerek birçok kişi tarafından sana yapıldığı zaman mobbing oluyor. Yoksa bir kişinin senin profesyonel hayatta müdürün ya da seninle eşdeğer ya da sana rapor eden bir kişinin bireysel olarak yaptığı bir şey mobbinge girmiyor. Hı hı. Çünkü onunla mücadele edebiliyorsun. Evet. Raporları geciktiriyor, uyarı veriyorsun. Ama bütün herkes raporları geciktirip müdürün seni dinlemeyip işte seninle eşdeğer çalışan kişiler seni desteklemediği zaman o zaman mobbing oluyor. Yani mobbing olayının bir kitleyle yapılması lazım, bireysel olarak değil. Ve en kritik olayı da mobbingin yapıldığını belli edilmiyor. Hı. Dolayısıyla kişinin özgüveniyle oynanan bir durum var. Yani şurada ben şunu yaptığımda buradaki insanlar görüyor ve şahitlik ediyorlar. Evet. Ya da sen söyleyebiliyorsun, bak burama dokundu ve morarttı, bir kanıt oluyor. O zaman kolay, ama bu belli edilmeden yapıldığı zaman etrafa anlattığında herkes diyor ki Arzu neler söylüyorsun? Süreyya senin programına katılacak, o anda da sana tekme atar mı, olacak mı diye inandırıcılığından çıkacak bir şekilde yapılıyor. Bu çok tehlikeli bir şey ve onun sonunda da kendinden şüphelenmeye, kendinden tereddüte düşmeye başlıyorsun. Özgüvenini kaybetmeye başlıyorsun. Ve kişiler sana bir dakika sen neler söylüyorsun, yok ya öyle de şey olur mu falan dediğinde bu çok yıpratıcı bir şey. Evet, gerçekten de öyle. İnsan hani kurbağa suyun içerisindeyken hani anlamazmış ya durumu. Sanırım Aynen. mobbing böyle bir şey sanıyorum. Aynen. Bununla ilgili bir kaynak var. Maalesef kitabım Amerika'da yanımda değil de onu getirmek istedim. Manevi taciz. Hı hı. Gündelik hayatta sapkın şiddet. Maria France Hirojen diye bir Fransız psikiyatrin yazdığı bir kitap. Kitabı okumanızı çok tavsiye ediyorum herkese. Çünkü orada mobbing nedir, mobbingle ilgili neler oluyoru görmek çok anlamlı, çok daha kolay tanımlanabiliyor. Ve orada iki tane konu var. Bir tanesi mobbing sonunda özgüvenini yitirip Allah korusun intihar etme. Evet. Diğeri ise artık yorulup bir mobbing uygulayıcısına dönüşme. Hı hı. İkincisi birincisinden de tehlikeli. Birincisinde evet senin Evet. hayatın söz konusu ama ikincisinde topluma tamamen bir zararlı kişi haline dönüyorsun. Hı hı. Ve Safe School projesi de Hı hı. yani safety orada intihar etmesin şeklindeydi. Hı. O projeden kısa bir şey anlatabilir miyim? Tabii, Kişiler tabii. için çok etkileyici olacaktır. Şimdi bu sempozyum düzenleyen bir hanım da dediğim gibi New York eyaletinde yapmış. Şimdi Florida'da yapıyordu. Ben ona katılma şansını elde ettim. Şöyle söylüyor. Eskiden çocuklar okulda mobbinge maruz kalıyorlardı. Amerika'da bu arada buna bullying deniyor. Bullying diyor, evet. Evet. Değil mi? Şimdi bullying de maruz kalıyordu. Ama çocuk 2 gün karnım ağrıyor, hastayım deyip okula gitmeyerek kendini recover ediyordu. Bugün sosyal medya dediğimiz durumda 7/24 mobbing altındasın. Hı. Bunun kontrolü çok zor. Ve Amerika'da mobbing nedeniyle intihar eden çocuk sayısı korkunç. Hı. En son 2015 yılında yaş olarak 12 yaşa inmiş. Evet. Ben bunları dinlerken çok etkilendim. Çok üzücü. Ve 4 tane öğrenciyi oraya panele getirdiler. Haiti'den, başka yerlerden. Bir tanesi şunu diyordu. Artık 6 yaşında başladı ve 18 yaşındayım. Hani Haiti'den Amerika'ya gelince, college'e, üniversiteye bu olay bitecek diye düşünüyordum. Devam edince anladım ki tek yol intihar etmek. İnternetten araştırdım en kolay nasıl intihar edebilirim diye. Arabanın içine oturup egzozu içeriye verip karbon monoksitle intihar etmek. Ama bir sorunum vardı. Arabam yoktu. Güler misin, ağlar mısın? Diğer bir kız diyor ki araştırdım intiharı vesaireyi, işte şu kadar adet şu ilaçtan alınca intihar edeceksin. O rakama ulaşmaya bir kala elim ayağım titremeye başladı ve kurtarıldım. Bir tanesi çok enteresandı, onu buradan paylaşmak istiyorum. Biraz efemine davranışları var olduğu için
10 yaşındayken, çok başarılıyken, sınıfın en sevilen çocuğuyken en yakın arkadaşının annesi okul müdüresine gidiyor ve işte X efeminedir, benim oğlum Y'yi etkileyebilir, lütfen X'i okuldan atın diyor. Ve okul müdüresi çağırıp bu çocuğu okuldan attığını söylüyor. Oh. Bu arada bu panele katılanlar ya psikolog, ya psikiyatr, ya avukat ya da danışman öğretmen okulda. Ben yaşam koçu olarak bir avukatın tabiri caizse torpili, yakinidir muhabbetiyle kabul edildim. Benim için bir onurdu. Ve oradan bir adam kalktı. Benim vergilerimle ayakta duran okula bir dava açmadın mı dedi. Çocuk gene efemine bir tavırla açmak istedim ama ailem bana zaten efeminesin dedi. Hemen ayağa kalkıp ailen nerede demek istedim ama tabii durdum. Sonunda o kişilere sorular sormamız için izin verildiğinde ben soruyu bu arkadaşa yönelttim. Bana şöyle dedi. 18 yaşında bir kişi. Kendi kelimeleriyle. Ben çocukken, şimdi 18 yaşında onun bir de çocuk olduğu dönem varmış. Hep yetişkinleri izlerdim. Ve yetişkinlerin çocukluklarından bir şeyleri taşıyıp hayatlarında sürdürdüklerini gördüm. Ben onlardan biri olmak istemiyordum. Ve okul müdüresinin benim bütün gelecek hayatıma böyle bir şeyi yapmaması için, böyle bir zararı vermemesi için onu orada bağışlamayı tercih ettim. Çünkü bir tek o vardı diğer 3 çocuktan ayrı, hiç intihardan bahsetmeyen. Hı hı. Gerçekten zor bir süreç. Ve ben ayağa kalkıp alkışlamaya başladığımda bir baktım arkamdaki 50 katılımcı da ayakta bu arkadaşı alkışlıyordu. 18 yaşındaki bir çocuğun tabi 10 yaşında okuldan atılmış bir çocuktan bahsediyoruz. Gerçekten mobbingde özgüveniniz gidiyor ve işin içine dahil olan insanlar sayısı gitgide artıyor. Bu adeta böyle keyifli bir oyuna dönüşüyor diğer kişiler tarafından. Ama oraya verdiğiniz zarar korkunç. Dediğim gibi intihar korkunç bir olay ama intihar etmesi belki o kişi için ve toplum için, hani burada intihara özendirmiyoruz ama daha kolay bir çözüm. Demin söylediğim Fransız psikiyatrın kitabında söylediği bir mobbing uygulayıcısına dönüştüğü zaman çok daha kötü yerlere geliyor olaylar. Peki şimdi toplumumuzda aslında bu mobbing demiyoruz da bunun adına uğraşmak diyoruz. Bizim kültürümüzde var. Yani işte eğlencesine uğraşılır, insanların bir takım fiziksel özelliklerine takılır ve insanlar o kişiye bir lakap takarlar. O lakapla beraber işte bulunduğu ortamlarda farkında olmadan ya da olarak küçük düşürme eylemleri olur. Hep bu şekilde gelişir bazı şeyler. Ve biz çoğu zaman bu yapılan şeyin mobbing olduğunu da bilmeyiz yaparken. Yaparken de bilmeyiz. Çünkü empatiden yoksun bir şekilde bunları gerçekleştiriyoruz belki de. Ya da karşı tarafta mobbing uygulandığını çok anlamaz. Peki böyle bir durumu nasıl tanımlayacağız anda? Anda yani o an ben mobbinge uğruyorum. Bunu nasıl tarif edecek insanlar sence? Şimdi biliyorsun hani discrimination, insanları sınıflandırmak. Senin saçların kısa, senin saçların sarı, senin boyun kısa, boyun uzun. Bunun gibi şeyler mobbing oluyor. Yoksa takılmak için sana arzu yerine bir lakap da takarım, o şekilde hitap ederim. Senden bununla ilgili bir tepki geldiği zaman da bir dakika bu seni rahatsız ediyor anlamam lazım. Çocuklarda bu çok zor. Yani çocuklar gelip eve bunları söylemeye utanıyorlar, çekiniyorlar. Ebeveynler yeterince yakın olmuyor, dinlemiyor. Çocuk kısmında daha tehlikeli. Yetişkinler kısmında özellikle profesyonel hayata baktığımızda, profesyonel hayat biliyorsun böyle bir profesyonel olmak, yani en iyisi olmak gibi şeyler var. Hep onun kenar süsleri var. Şef olursan cep telefonu verilir, müdür olursan araba verilir. Dolayısıyla zaten sınavlarla bir at yarışı şeklinde büyüdüğümüz için hep beni biraz arkada bırakırsan, öne çıkarsan başarılı oluyorsun. Kendin olarak değil, beni ne kadar arkada bıraktığınla başarılı oluyorsun mantığıyla yetiştiğimiz için bunu yapmak zorundaymışız gibi geliyor. Tabii başarılarını ortaya koyabilirsin ama bir mücadele, uğraşmayı da yapabilirsin. Uğraşma kişisel bir kişiyle kalıyorsa karşı tarafta kendini geliştirmek adına o uğraşmayı kabul edebilir.
Tam yeri gelmişken çok güzel bir kitaptan daha bahsetmek istiyorum. Burada dinleyenler bundan faydalanacaktır. Ustalık gerektiren kafaya takmama sanatı. Çok güzel bir kitap. Ben de şu an okumaktayım hala. Ve Amerika'da bestseller, New York'ta bir kitap. Şimdi hayatın gerçeklerini bir kabul etmek lazım. Süreyya seninle uğraşacak Arzu. Çünkü senin yerini almak istiyor. Bu doğasında olan bir şey. E, Bunu kişisel olarak yapıyorsa sen de bu durumu kabul edeceksin. Pozitif negatife götürüyor, negatif pozitife götürüyor. Böyle bir kanun var. Süreyya seninle uğraşıyorsa ve sen bunun seninle uğraştığının negatifliğini alıyorsan daha bu duruma mücadele edip daha pozitif çalışmaya başlayıp daha iyi yere doğru gidersin. Bu aslında iyi bir şey. Ama bu bir ekip halinde geliyor ve senin özgüvenini zedelemeye başlıyor. Senin kişiliğinde bozulmalara neden oluyorsa, psikolojini bozuyor ise o zaman çok tehlikeli. Peki nasıl anlayacağız mesela bunun sistematik olarak birkaç kişi tarafından yapıldığını? İnsan bazen çoğu zaman anlamıyor. İşte sıkıntı orada. Diyor ki var demek ki bu kadar. Hatta şöyle oluyor. Bir kişi söyleyince çok takmayabilirsin ama 5 kişi birden senin böyle olduğunu söyledi. Deniyor ki evet herkes söylediğine göre var bende bir şey. Şimdi hepimizde bir şeyler var Arzu. Yani hiçbirimiz mükemmel değiliz. Ama var olan şeyin artiküle edilmesi, seni yıpratıcı şekilde söylenmesi ve grup halinde bunu söylenmesi. Ve bu senin hayatında gittiğin bir hedefi engellemesi. Diyelim ki doğum yaptın, doğum esnasında hamilelik döneminde kilolar aldın. Annen de söyleyecek, kocan da söyleyecek, kız kardeşin de söyleyecek, en yakın arkadaşın Süreyya da söyleyecek. Arzu sen biraz kilo aldın, bunlardan kurtul, daha sonra zorluk olur. Bu bir mobbing değil ki. Bu pozitif bir şey senin için. Ha tabii sen zaten bebeğine bakarken bilmem neler yaparken kilo vermek çok kolay değil. Bu sana zor gelebilir. Ama onlar seni encourage edip destekliyorlarsa şöyle yap böyle yap diye o zaman bu mobbing değil. Bu güzel bir uyarı. Destekleyici Faydalı bir şey. faydalı evet destekleyici şekilde sana bir feedbackler veriyorlar. Bu doğru bir şey. Ama gittiğin bir topluluk içerisinde en yakın arkadaşın Arzu sen ne kadar şişko bir kadın oldun dediği anda çok farklı bir yere gidiyor. Ben hep kitaplar benim en iyi dostlarım. Gene kitaplardan örnekler vermek istiyorum. 4 anlaşma. Evet çok seviyorum. Çok Don güzel Miguel bir Ruiz'in kitap. harika bir Evet. kitabı. Yani kelimelerinizi Başucu. özenle seçin. Birinci anlaşmanın birinci kuralı. Kelimelerinizi özenle seçin. Evet Arzucuğum biraz kilo almışsın. Hamilelikten kalma bilmem ne. Ama bunu söyleme şekli var. Şişko bir kadın olmuşsun. Sen çirkinleşmişsin dediğin anda belki söylediğin şey aynı. Ama yani çok farklı bir yere gidiyor. Ve bir kişi söylediğinde ya Süreyya da ne densiz adam yani koç da oldu Amerika'ya da gitti hala 2 kelimeyi ifade etmeyi bilemiyor deyip kendini koruyabiliyorsun. Ama eğer bunu böyle 5-6 kişi aynı tarzda söylemeye başladığında yıpranıyorsun. Tabii bunun amacı hitap etmesi lazım. Yani senin kilolarınla ilgili hep de aynı örnekte kaldık. Nasılsa Önemli, kilo nasıl? sorunun yok diye. Yani Yok. şey için Rahatsız. senin bir noktanla ilgili söylenen şey normalde neye hedefleniyor? Şimdi mobbinge geri dönersek, mobbingde mesela iş hayatında başarılı insanların şirketten uzaklaştırılması, yerine kaydırılması vesaireye yöneldiği için orada hedefi görebiliyorsun. Demin verdiğimiz hani günlük hayattan kolay anlaşılabilir olsun da söylediğim bir kilo ya da bilmem ne problemi sonuçta bir yere hitap etmiyor. Yani sen çok çok kilolu olsan bana ne etkiler yani? Evet. Bilakis benim için iyi, senin yanında daha iyi dururum falan gibi bir Öyle şey bak, olabilir. nereden bakarsan. Ancak o olur yani. Ama diğer konuda senin başarısızlığın benim o pozisyona gelmeme vesaireye neden olduğu için, daha doğrusu sağladığı için oradaki mobbing daha anlamlı oluyor. Ve profesyonel hayatta o müdürün altında çalışanlar, senin müdürün altında çalışanlar yani senin peer'ların, eş değerlerin bu işe dahil olmak zorunda kalıyorlar. Çünkü ekmek parası deyip müdüre itaatten yapıyorlar. Ve bu böyle silsile halinde gidiyor. Çok tehlikeli bir şekilde. Aynen. Peki şimdi mobbinge uğradığını fark eden ya da bu duruma maruz kalan bir kişi sence neler yapmalı, ne öneriyorsun? Şimdi mobbinge uğrayan kişinin yapacakları çok sınırlı. Gene size Miami'deki Safe School projesinde öğrendiklerimden geliyorum. Benim zaten yaşam amacım şu anda
mobbingle ilgili Türkiye'de eksik kalan bilgileri buraya aktarmak ve bu konuda sizlerin, bütün koçların bilgi transferinde desteğine ihtiyacım var. Tek başıma Her zaman. yapabileceğim bir şey değil. Çok yüklü bir proje. Şöyle bir şey var. Öncelikle mobbinge uğrayan kişi çok zor durumda. Onun kendini ifade etmesi bile bir süre sonra imkansızlaşıyor. Yapılacaklar arasında öğretilerimden ben kendi bilgim değil, öğrendiklerimi paylaşıyorum. Değerli bilgiler olduğu için sizlerle paylaşıyorum. Birinci olay kişiyi o mobbing ortamından derhal çıkarıp almak. Çünkü orada onun konuşması çok zor. Orada kendini ifade edemiyor. Orada güveni sarsılmış. Onu derhal dışarıya almak. Ve koçların çok önemli bir özelliği dinlemek değil, duymak. Hı hı. O kişiyi duymak. Gerçekten duymaya çalışmak. Çünkü anlattıkları ütopik, inanılmaz gelebilir. Çünkü mobbing böyle yapılıyor. Mobbing göstere göstere yapılmıyor. Onu duyduktan sonra da bir üst makamlarda duruma göre şirkette yönetim, okulda ise idare, Milli Eğitim Bakanlığı her neyse oralara kadar gidip oradan destek almak. Çünkü mobbing altında olan Süreyya'yı tek başına arkadaşı, ablası, kız kardeşi, annesi vesairesi olarak Arzu kurtaramaz. Mobbing yaşandığı ortamdan çekip çıkarmak belki Arzu'nun yapacağı ilk ve en başarılı iş. Ama ondan sonrasında gerekli mercilere doğru gitmek lazım. Ve bugün mobbing uygulamasına katılmayan standby dediğimiz kenardan şöyle bakıp neler oluyor diye bakanlar aslında en tehlikelileri. En tehlikeli. Çünkü herkes bir şey yapması lazım. Sadece susarak, sadece bekleyerek, sadece daha kötü nerelere gidecek ama bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyerek bakmamak lazım. Çünkü evet sen benim arkadaşım olarak kenardan bakıyorsun ama unutma ben o mobbing altında psikolojim bozulduğunda intihar etsem belki benden kurtulursun ama bir mobbing uygulayıcısı haline dönersem en yakın arkadaşım olarak belki sana mobbing yapmaya başlayacağım. Tabii. O yüzden çok tehlikeli bir şey. Altına çize çize hep bunun için önemsiyorum bu konuyu. Avukatlar, birçok avukatla kendi konum için görüştüğümde geri dönüşler bile alamadım. Avukatlar bu işe inanmıyorlar. Avukatlar tabii her meslek para oriented tabii ki. İşte bunun için dava etsek bugün Türkiye'de alınan en büyük mobbing tazminatı bulamadım kelimeyi teşekkür ederim. Güzel. 50.000 lira. Diyelim. Bunu söylüyorlar direkt. Yani o şöyle hesabı 50.000 lira alsan %10'unu alsa, %15'ini 5.000 alsa. lira 7.500 lira değmez diyor. Bir de hakime bunu anlatmak, kanıtlamak çok zor diyor. Konu orada, bu değil. Konu o kişinin mobbing altında olduğunu ve yapan kurumun yaptığının farkındalığına varmasını sağlamak. O kişinin psikolojik hasarı 50.000'lerle ödenemez. Hatta bu konuda bazı avukatlar gerekirse imkanları olmayanlara bedelsiz olarak gönüllü projelerinde yıllık ayırdıkları bir bütçeyle destek olmaları lazım. Amerika'da Yale Üniversitesi'nde, İngiltere'de bir firmada, isim vermek istemiyorum, bankada 2 tane case'i araştırdım. Zaten bir avukat gidip de X kişiye firmanız tarafından mobbing yapılıyor ve dava açılacak dendiği anda firmalar beyaz bir çeki avukata uzatıp götür bunu mobbing uyguladığımız X kişiye, üzerini doldursun, bu konuyu kapatın. Çünkü herhangi bir kurumda mobbing üst düzey yöneticilere uygulanır. Çaycı teyzeye mobbing yapmaz kimse. Onun hiçbir sorunu yoktur orada. Adamı biri takar, kadını cinsel olarak taciz ederse o mobbing değil zaten. Adam kafaya takmıştır, çaycı teyzeyle bir şey yaşamak istiyordu. O mobbing değil, taciz ama mobbing değil. Sapkın şiddet değil. O kendi emellerine alet etme niyeti. Ama grup halinde yapılan şey zaten üst düzey yönetici belli bir pozisyondaki yöneticiye, profesyonele yapılıyor. Ve o kişi, o profesyonel çıkıp da bana bu yapıldı dendiği anda bunun ispatından ziyade şirketlerin bunu yapmadığını ispatlaması lazım. Hı hı. Ayrıca bir birey olarak davayı kaybedebilirsiniz. Karşınızda kocaman bir şirket var. Avukatı da, hakimi de, her şeyi de satın alabilir. Siz bir bireysiniz. Ama sadece bu davanın böyle bir mobbingle suçlandığınız firma olarak ortaya çıktığı anda
soru işaretleri oluştuğu anda daha fazla bir şeye gerek yok. En kritik yer orası. O yüzden firmalar bunun önünü anında kapatmak istiyorlar. Bu kurumsal dünya için geçerli. Evet. Okulda çocuklar için böyle bir durum olduğunda sence o durumda ne öneriyorsun çocuklar için? Öncelikle bireylerin, yetişkinlerin çocuklarla çok yakın ilişkide olmaları gerekiyor. Sosyal medya çok yıpratıcı bir şey. Gerçekten hepimiz bir şekilde sosyal medyadayız. Gazeteden, televizyondan daha hızlı haber alıyoruz sosyal medyada. Ancak bununla beraber çok olaylara da maruz kalıyoruz. İşte sosyal medyada bir bakıyorsun, sürekli insanlar güzel, mutlu resimlerini koyuyorlar sosyal medyada. Hayat böyle geçmiyor. Bireyler çocuklarıyla yakın ilişkide olurlarsa dinlemekle duymak arasındaki fark biliyorsun koçlukta çok önemlidir. 3. seviyede dinlemek, duymak ve biraz altını karıştırmak. Yani çocuk bir şeyden sürekli tekrar ediyorsa belli ki okulda onunla ilgili bir sıkıntısı var. Bir şekilde okuldaki öğretmenlerle vesairelerle görüşüp o olayı biraz daha incelemek. Oradakiler daha masum yapıyorlar. Yani 10 yaşındaki 6. sınıftaki bir çocuğun arkadaşları da 10 yaşında olduğu için farkında değiller. Ve ailelerde çocuklarının yanında hareketlerine dikkat etmeleri gerekiyor. Onlar da kelimelerini özenle seçmeli. Yani bir anne, bir baba arkadaşına bir şekilde kötü konuşuyorsa dolayısıyla çocuk da bunu öğrenip aynısını okulda yapacak. O şekilde kontrol altına alınabilir. Ve dediğim gibi yani çocuk böyle okuldan uzaklaşıyor, okulla ilgili bir isteksizliği varsa mutlaka orada bir şeyler oluyor. Hocalarla görüşerek vesaire yaparak onun altına bir çıkartmaları lazım. Artık çok international olduk. Yani hakikaten global yaşıyoruz. İşte farklı dinde, farklı ırkta, farklı renkte, farklı cinsiyette insanlar hep beraber yaşıyoruz. Dolayısıyla burada bir azınlıklar da söz konusu oluyor ve o azınlıkların azınlık olduğu konularla ilgili taciz edilmeleri bir anlamda mobbinge dönüşmeye başlıyor. Hem o hem de aynı homojen bir yapısı olduğumuzu düşünsek bile örneğin ikimizin arasındaki bir düşüncede farklılığa sahip olmamız bile aynı şekilde o mobbinge maruz kalma durumunun da söz konusu olabilir. Örnek vereyim. İş yaşamında bir satış profesyoneliz diyelim. Satışta bir şey satarken farklı görüşlere sahip olabiliriz. O öyledir, ben böyleyim. O öyle aynı fikirde olmasak bile mobbinge uğrama şansımız bile yüksektir yani, eminim. Tabii, O yüzden her şekilde farklılık, belki de bu farklılığı anlamak, farklılıklara hoşgörülü davranmak, empati kurmak, belki bu çok ciddi bir beceri bu anlamda. Hem de çok ciddi arzu. Bir de tabii yani profesyonel hayattaki pozisyon farklılıkları olduğu zaman çok iyi bir satışçısın, işini çok iyi yapıyorsun ama ben yöneticin olarak sana yeterince destek olamıyorsam, Yetemiyorsan senden yani. daha kötüysem, evet sana yetemiyorsam, senin kadar iyi değilsem o zaman ister istemez sen bir mobbinge kurban gidiyorsun. Çünkü ben seni kendim için bir tehlike görmeye başlıyorum. Geçen gün bir TED konuşması dinledim. En başarılı kişiler altından en fazla kişi yetiştirenler. Yani senin kadrondan kaç kişi sadece maaş artışı, finansal bir şey değil. Pardon. Aynı zamanda kariyer olarak gelişiyor ise işte senin başarın orada. İlk başta biraz egonu kontrol etmek gereken bir durum. Egoyu yani. Çünkü sen başarılı olacakken, senin maaşın artacakken altındaki kişiler geliyor. Ama sonrasında bir bakıyorsun çok iyi bir timin başında oluyorsun. Başarıların öyle kanıtlanıyor. Evet. Biz hep kendimizi ispatlama çabasındayız. Biraz herhalde sevgisiz büyümenin özellikleri, bizim çağımızın büyürkenki o sevgiyi aileden, okuldan vesaireden o sevgiyi yeterince almayınca başarılarımızı da seveceğiz gibi zannediyoruz. Halbuki bu ustalık gerektiren kafayı takmamada yani insanlar başarısız oldukları, zorlandıkları noktada gelişime başlıyorlar. Yani konfor alanının olduğu yerde challenge olmuyor, challenge'ın olduğu yerde bir Gelişim konfor olmuyor. olmuyor, gelişme olmuyor. Peki şimdi aslında bugün konumuz biliyorsun ilişkiler. Hı hı. Hep ilişkiyi bazı konuşuyoruz. Şimdi bu profesyonel yaşantıdaki ilişkilerde konuştuğumuz bir okul dönemi, çocukların kendi arasındaki ilişkiler. Peki özel hani
ilişkilerde düşündüğümüzde özel değil, şunu söylemeye çalışıyorum. İşte eş, karı koca, sevgili, işte o partner dediğimiz, o hayatı paylaşan kişilerde mobbing yaşanabiliyor mu sence? Orada ne var? Şimdi aslında biliyorsun ilişki sevgi bazlıdır. Sevginin olduğu yerde normalde mobbing olmaz. Doğru. Ama şöyle de bir konu var. Eğer iş yerinde ya da yani profesyonel hayatında kişi bir mobbing altındaysa en yakınında olan partneri, eşi, karısı, kocası mobbing oraya ayna gibi tutuluyor. Hmm. Yani bütün gün hayatımızda 8 saat, 9 saat iş yerinde geçiriyoruz değil mi? 8 saatte uyuyoruz. Yaklaşık 2 saatte yollarda geçiriyoruz. Sonuçta 18, geriye gerek kaldı 6 saat. 6 saat. O 6 saatinde herhalde 4 saatini bir şekilde insanlar evinde çocuğuyla ya da eşiyle geçiriyor. Ve o süreçte bu kadar stresten geldiğinde onu oraya akıtıyorsun. Gidebilecek başka bir yer yok. Yani eve gitmek yerine meditasyonlara falan, yogalara gidiyorsan tabii orada eş ya da çocuklar zarar görmez. Ama sen 8-9 saat iş yerinde mobbing altındaysan eve geldiğinde mutlaka oradan oraya yansıyor. Çözüm örneği olarak şunları konuştuk seninle. İşte bir kişi ondan uzaklaştırılmalı, bir üst makamdan destek almalı. Peki kendisine ne yapmalı? Kendisine öncelikle psikolojik olarak bir destek verilmesi gerekiyor. Çok zor bir süreç. Radical Acceptance diye de bir kitap okuyorum. Onu da tavsiye ediyorum. Bu da yine bir psikoloğun Tara Brach diye. Onda da bahsediyor. Şimdi öncelikle olanı kabul etmeniz lazım ki mücadele edebilirsiniz. Ne olduğunu bilmek lazım. Hani insan kilo aldığını kabul etmeli ki diyete başlamalı. Yo ben kilolu değilim dediğinizde zaten diyete de başlamaz. Ödem dersen olmaz. Ben şişiyorum. Ne oldu fasulye yedim ondan biraz şişkinim şeklinde dersen o Bugün gidiyor. çok yedim canım falan. Su içsem yarıyor. Şimdi bir olayın farkındalığında olmak ve onunla mücadele etmek, bu demin söylediğim ustalıkla kafaya takmama yönteminde de o söyleniyor. Yani benim başıma gelen kötü şeylerin illa benimle bir alakası olması gerekmiyor. Karşımdaki kişinin kötü niyeti, kötü emelleri ve bazen bunun karşısında da duramayabilirim. Yani duramayabilirim derken daha güçlüsündür, müdürümsündür, işte kocamsındır, x'sindir, Çalışmak y'sindir. zorundayımdır. Evet tabii Yani. evde çocukların vardır vesaire durabilirsin. Şimdi en önemli şey Marshall Goldsmith'in NYU'da beni davet ettiği bir toplantısında söylemişti. Şu çok önemli bir şey. Ben Süreyya Yargıç. İnşaat mühendisiyim. 52 yaşındayım. Yardıma ihtiyacım var. Bu birinci acceptance, birinci kabul. Elinizi kaldırıp bunu söylemek çok önemli bir kabul. Ben güçlüyüm. Zaten mobbing altındasınız. Özgüveninizi yitirmekle mücadeledesiniz. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ben çok iyiyim. Ben bunu da başarırım. Yok. Zor bir süreçtesiniz. Bunu anladınız. Burada yardıma ihtiyacınız olduğunu kabul edin. İnsanlara söyleyin. Ve o insanlar sizi duysunlar. O insanlar size yardım etsinler. Buna izin verin. Herkesin her zaman bir şeye ihtiyacı var. Bak sen bu güzel programları hazırlıyorsun. Bizim seninle geçirdiğimiz zamana ihtiyacın var. Biz Amerika'da ben bir şeyler öğrendim. Bunları insanlara ulaştırmaya çalışıyorum. Senin benim programına davet etmeye ihtiyacın var. Bunlar da bir ihtiyaç. Zor anda da bir ihtiyaç. Tabii niye Paraya olmasın? ihtiyacınız olunca borç istemez misiniz? Tabii. Yardıma desteğe ihtiyacınız olduğunda da isteyin. Ve isteyen ki yardım istediğiniz kişileri özenle seçin. Ve onlara durumun kritikliğini anlatmaya başlayın. Ve onlardan bunu duymalarını söyleyin. Size mobbingle gelen bir kişiye de şüpheci gözlerle değil, kontrolcü bakın. Çünkü gene Amerika'da bir psikiyatrla yaptığım görüşmede mobbing altında olan kişilerin anlattıklarının %20'sinin doğru olması yeterli. Sürekli mobbing altında olan bir kişi %20'nin üzerine %80 create edebilir. Hı hı. Hikaye yazabilir. O ihtimali göz önüne alın.
%100'ü doğru olacak diye bir şey Çünkü yok. sebebi beyin o noktada bazı baş edemediği şeylerle ilgili senaryolaştırmaya başlıyor. Çünkü Tabii. ondan böyle oldu, bundan böyle oldu. Şuna artık belki de %20'si gerçek ya da Hı hı. %100'ü de gerçek olsa bile orada duygusal bir yoğunluktan kaynaklı o kişinin durumdan Hassasiyet oluşuyor. içinden çıkamama durumu söz konusu Yani oluyor. şöyle bacak üzerine atmak isterken bacağına çarptığında bile Evet. Süreyya bunu bir manada yap diye çekebiliyorsun. O kadar Tabii, hassaslaşmışsın evet, ki. kesinlikle. Evde kocan seni dövüyorsa şimdi burada ayağımın bacağına değmesini orayla bağlantı kurabiliyorsun. Evet. Dolayısıyla Çağrışım. o mobbing altında olan kişilerin anlattıklarını duyun ve o duyduklarınızı araştırın. Yardımcı olun. Çünkü hikayeler inanılmaz gibi olabilir. Zaten inanılmaz olmalı. İnanılır bir hikaye varsa orada mobbing yoktur. Hı hı. Kişisel birebir bir saldırı vardır. Onun da önünü kesebilirsiniz. Okay. Ne kadar anlaşılması mystery yani böyle Karmaşık karmaşık olduğu bir şey oluyorsa mi? bilin ki orada bir şey var. Hı. Ya o kişiyi hani bu söylediğim mantıklı değil ama ekstremliğini anlatmak için söylüyorum. Ya o kişiyi akıl hastanesine götürün. Çünkü ciddi bir sorun vardır bu kadar hikaye yazabiliyorsa. Ya da o kişinin söylediklerinin altını bir deşin. Çünkü mobbing çok gizli yapılır. Anlaşılmaz. Bağlantıyı kurmak çok zordur. Yukarıdaki müdürünüz size zam yapmaz. Tamam. Ama size teklif hazırlayan elemanınız, bilmem neredeki fabrika müdürü, bilmem neredeki muhasebedeki para ödemeleri takip eden, hepsi ekip halinde geliyorlarsa o zaman orada mobbing var. Hı. Mümkün değil öyle olması. Tabii ki müdürünüz sizinle uğraşır. Çünkü sizin iyi olmanız o müdürü oradan zıplatır. Eğer kendisi iyiyse o bir üste geçer, siz de onun yerine geçersiniz. Tabii. Her zaman dengeler böyle olmuyor. Tabii. Ama o diğerlerini de kontrolü altına alıp toplu halde geliyorsa destekleriniz kopuyor. Destekleriniz koptu mu olmuyor. Sınıfta da ben sizi çok beğeniyorum ama sen beni beğenmiyorsun. Olabilir. O yüzden ben seninle uğraşıyorum. Ama sınıftaki diğer kişiler de senin saçını çekmeye ya da bilmem ne söylemeye falan filan başlıyorsa olay mobbinge dönüyor. Yoksa kişisel olarak egolarımızı kontrol altında alamayıp istediğimizi elde etmeyince hırçınlık halinde o kişiyi bir şekilde zorluyoruz. O zorlama. Demin ne demiştin? Uğraşma. O kişisel olarak uğraşma. Yani 10 yaşındayız. Ben seni çok beğeniyorum. Sen de bana pas vermiyorsun. Başka bir çocuğu beğeniyorsun. Tabii ki ben seninle uğraşacağım. Ama sınıfta 10 kişi seninle uğraşmaya başladıysa benimle yandaş olarak orada tehlikeli bir şey olmaya başlıyor. Evet. Ki çok yaygın yani nasıl çabuk yayılan viral bir şey. Tabii Mobbinge çok yanıyorlar. çok. O yüzden lütfen özellikle sen çocuklar için söylemiştin ya ebeveynler ne olursunuz çok dikkatli olun. Yani çocuklarınızın yani çocuklarınızı böyle iPad'le işte telefonla sesi çıkmıyor bıraktım diyerekten bakmayın. Çünkü o mutsuzsa o bir şeylerden kaçıyorsa arkadaşlarıyla görüşmekten okula gitmekten imtina ediyorsa bilin ki orada bir şeyler oluyor. Onları görün. Çünkü o hastalanmaya başladığında duymakta, görmekte çok geç kalmış olunabiliyor. Çocuklarda bunu artiküle etmek daha zor. Yetişkinlerde bile çok zor. Yani yetişkinler bile Baş edemezken çocuk nasıl evet bakarsın? demin, Evet, değil mi? demin dediğin gibi hani bende mi bir şey var herkes bunu söylüyorsa geliyor isek ya da söylediklerine ay Arzu böyle şey olur mu canım seni seven kocan da bunu yapar mı? Kocanın annesi niye yapsın? Oğlunun mutluluğu için en azından yapmaz. Çocuğuna o da yapar mı diye gidiyorsa yok orada bir şey var yani. Ya çok hastalanmış bir kişilik var. Herkesten şikayet ediyor ki bu da mümkün değil. Orada başka bir şey var demektir. Okay. Peki, bugün çok güzel şeyler konuştuk gerçekten. Ben Sayende. de aydınlandım. Teşekkür ediyorum. Sayende ne güzel. Bu konu çok merak ettiğim konuydu. Buradaki herkesin de çok beslendiğini düşünüyorum. Hı hı. Peki, bugün konuştuğumuz bu konu özelinde tam olarak sen neyi tavsiye edersin bireylerde bu hayatı daha da hani arzu ettikleri gibi yaşayabilmeleri adına, konuşabilmeleri adına? Tekrar ediyorum yani en önemli şey radical acceptance yani önce olayı kabul edin. Sonra hiç çekinmeden yardım almanız gerektiğini dillendirin. Yani bunda bir şey yok.
Herkes her konuda yardım alabilir. Yardıma ihtiyacı olabilir. Evet, şu anda benim zor bir durumum var ve bununla ilgili bir yardıma ihtiyacım var. Bunu yaptığınız sürece ilk adımı geçiyorsunuz. Ve birey olarak farkındalıklarımızı biraz arttıralım. Ve öncelikle şunu yapalım. Ee, Hepimiz böyle onu yaparım, bunu keserim falan diye konuşuyoruz ama ne yapıyoruz? İnsanlar verdikçe, insanlar yardımlaştıkça çoğalırlar. Ve lütfen yani "Ay bundan ben bir zarar görmüyorum. Boş ver ben hiç elimi taşın altına koymayalım mantığından çıkalım. Ülke olarak, dünya olarak hep bunları yapa yapa bugün geldiğimiz durum çok zor bir durumda. Geçen seneki Oscar, 2 sene önce pardon, Oscar programında Meryl Streep'in bir lafı vardı. Güçlüler güçlerini, zayıfları mobbing etmek, bully etmek için kullanıyorlarsa biz hepimiz kaybettik. Sonuçta hepimiz kaybederiz. Bugün benden güçlü olduğu için bana yapılandan sana zarar gelmeyecek gibi gözüküyor. Ama ben ortadan kalkınca benden sonraki güçsüz, eski güçlü sen olacaksın. Yarın o sana gelecek ve bu şekilde gidecek. Yani kötülüğün büyümesine gözlemci kalmayalım. Standby kalmayalım. Gerçekten bir şey yapalım. Sadece ses çıkaralım. Sadece farkındalıklarımızı konuşturalım. Koçlara çok önemli görevler düşüyor. Kısaca bir de koçluktan bahsedelim mi? Yani Evet, aslında ben bahsederim. Sana şunu sormak istiyorum. Sen koçluk eğitimlerini aldıktan sonra acaba koçluğun en önemli sana olan faydası ne oldu? Abi- Oradan bir yola çıkalım. Sonra da başka konulara geçelim. tabii öncelikle şunu söyleyeyim. Koçluk inanılmaz bir öğreti. Evet. Yani ben enerjilere de inanıyorum. Bana koç olarak danışanlarım geldiğinde her birine dokundukça onların her birinden çok şey kendi adıma öğrendim. Sanki onlara aynalık değil kendime aynalık ediyormuşum gibi. Şimdi önce koçluğu anlatalım. Çünkü koçlukla ilgili maalesef her meslekte olduğu gibi bir meslek kirliliği var. Bazı kişiler koçluk için olumsuz şeyler düşünüyorlar. Psikiyatrlar daha tabii tıbbi yönüyle işini ilgilenirken koçla psikolog arasında bir kargaşa var, karmaşa var, belirsizlik var. Psikolog yıllara sari gelen bir konuda geriye gidip neleri düzeltirim diye destek olan kişiyken koç andan ileriye götürüyor. Yani içinde olduğun ve memnun olmadığın bir konuyla ilgili değişim isteğinde koç sana şahitlik yapıyor. Güçlü sorular sorarak, farkındalıklarını arttırarak. Saboteur dediğimiz içeriden dışarıdan konuşan sesler var. Evet. Çok mutsuzsun, annen diyor ki aman kızım boşanırsan Türkiye'de boşanmış kadın daha kötü. Çocuklara kim bakacak? Ya da senin iç sesin diyor ki ha hiç olmazsa evin kirasını ödeyen bir adam var. Boşanırsam annemin evine çocuklarla nasıl giderim? Bu da iç sabotör. Var bunlar. Koçlar hedefine ulaşman aşamasında sana güçlü sorularla farkındalıklarını artırıp bu hangi ses Arzu? Bu sabotör mü? Bu gerçek ses mi deyip şahitlik ediyorlar hedefine ulaşman konusunda. Bu zaten böyle psikologlar gibi ömür boyu sürmüyor. 8 ila 12 seans bunun ideali. Tabii bir konuda ve illa başladığın konu atıyorum boşanmaksa illa boşanmakla bitecek diye değil. Belki farkındalıklarına bir dakika benim de hatalarım var. Ben bu ilişkiyi kurtarmam gerekiyor. Burada benim de yanlışlarım var diye öyle de gidebilir çıktığın nokta. Ama farkındalıklarına kararını vermek. Çünkü hayat senin hayatın ve karar senin hayatın olmalı. Koçlukların sonunda kim istiyor sorusunun cevabı arzu istiyor olmalı ki hedef sağlıklı olsun. Burada koçlara çok görevler düşüyor çünkü o yaşanılan olaylarda farkındalıklarla nasıl yol alacağını, nasıl duracağını, neyin sabotör olduğunu, neyin gerçek mobbing olduğunu vesaire göstermek adına orada çok destekleyici bir şey. Hı hı, hı. Senin soruna dönersem de Almanya'dan, Türkiye'den, Amerika'dan koçluklarım oldu. Çok keyifler aldım. Her zaman da parayı öne çıkartmadım. Olmayan diyenlere önemli değil dedim. 2 tane paylaşmak istediğim çok güzel tecrübeler var. Bir tane Türkiye'den danışanım yani uzunca bir süre karar veremedi. 1,5 yıl kadar bekledi koçluk almaya. Başladığının günde böyle şüpheleri vardı. Bunu Skype üzerinden yapabileceğiz mi vesaire diye. Sonunda da bana şöyle dedi 4. seans sonunda.
Süreyya Bey hani Türkiye'ye geleceksiniz ya yazın. O zaman görüşeceğiz. Birkaç seansta yüz yüze yapacağız ya. O geldiğinizde size kocaman bir sarılsam bana kızar mısınız? Yani bu ödenilen bedellerin hepsinden çok daha kıymetli. Evet. Almanya'daki danışanımı aldığımda çok tereddütlüydüm. Gerçekten yapabileceğim mi? Çünkü kişi çok aşağılardaydı. Hemen ona 4 anlaşmayı önerdim. 4 anlaşmanın sonunda çok güzel bir dua vardır. Costa Rica seyahatimde Life Coaching Yoga Retreat'te o duayı İngilizce Life Coach'un okuduğunu yoga session'ın sonunda hatırlıyorum. Ki 2-3 sene önce kitabı okumuştum. Dedim ki her sabah lütfen bu duayı oku. Buradan bizi dinleyenlere de söyleyeyim Evet dua. evet, tavsiye ederim. Çok güzel kitap. Dua derken de böyle bir Arapça dua değil. Evet. İki bilgenin yaşadığı konuyla ilgili. Ve Almanya'daki danışanım şey dedi, üçüncü ya da dördüncü seans sonunda, yani Süreyya Bey dedi, size bir şey söyleyeceğim ama yanlış anlamayın dedi. Söyle bakayım dedim. Hani dedi o anlattığınız kitabın sonunda bir dua vardı ya, bana hep okuyun demiştiniz. O duadaki yaşlı bilge dedi, size yaşlı demek istemiyorum ama o duadaki yaşlı bilge benim için sizsiniz dedi. Yani bana mutluluğu, bana enerjiyi, bana güveni veren sizsiniz diye. Koçluktaki en güzel geri dönüşümlerim bu benim için. Yani koçluk çok güzel bir öğreti. Her zaman farkındalıkta kalmak, aynaya bakmak. Her sabah herkese söylüyorum. Sabah kalktığınızda aynada kendinize bir kerecik, bugün senin için neyi daha iyi yapabilirim Arzu, neyi daha iyi yapabileceğim Süreyya diye kendi kendinize sorun. Çünkü hayat sizin hayatınız ve çok kısa. Tabii ki insanlar bir şeyler yapıyorlar. Kimi bilerek yapıyor, kimi kıskançlıktan yapıyor, kimi bilmediğinden yapıyor. Ama bedeli siz ödemeyin. Hayat sizin hayatınız. Onun keyfini çıkararak yaşayın. Harika. Çok teşekkürler Süreyya. Bugün soruyu da sorduk. Kendinden çıktı program sonu sorumuzda. Çok teşekkür ediyorum katıldığın Ben için. de teşekkür Çok güzel bir ediyorum. sohbet oldu. Mekan harika. Bulunduğumuz ortam çok güzel. Cennet gibi, tavsiye ediyoruz. Burası çok güzel bir ortam. Yol düşen herkes buraya uğrayabilir. Bugün için çok teşekkür ediyorum. Ben sana Bugün sonsuz 99. teşekkür ederim. programımızı birlikte kapatıyoruz. Çok mutluyum. Ben de sana çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bunların duyulmasını, öğrendiğimi düşündüğüm bir şeyleri burada duyurma fırsatını verdiği için sana çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür Ve ederim. kapanmadan önce de arkadaşlara 2 şey lütfen tekrar edelim. 1, yardım almaktan çekinmeyin. Yardıma ihtiyacı olmak her bireyin En doğal doğal hakkı. ihtiyacı ve hakkı. İkincisi, her sabah kendinizi aynada severek gözünüz içine bakıp bugün senin için neyi, sen dediği kendi tabii, senin için neyi daha iyi yapabilirim diyerek başlayın ki kendinize değer verin. Bir şeyi atladığımı fark ettim. İzin Lütfen verirsen onu da söyle. ilave edeceğim. Eşler arasında, aile yaşantısında, partnerler arasındaki mobbingden bahsetmiştik ya. Orada da birçok kişinin mutlaka bir ilişkisi var. Sağlıklı her kişinin bir ilişkisi var. Oradaki secret da şu bence, sır da şu. Arzum, senin için neyi daha iyi yapabilirim? Hı. Arzu, sen benim için neyi Neyi daha iyi yapabilirim? yapabilirsin? Hı. Arzu, biz neyi daha iyi yapabiliriz? Bu 3 soruyu belli aralıklarda sorup ve susup karşı taraftan gelecek yorumları dinlemek lazım. O zaman beklentileri, o zaman nelerin gerektiğini, ilişkiyi canlı tutmak için nelere ihtiyaç olduğunu duymak daha kolay. Ve duyduktan sonra da aksiyon almak lazım. Dinleyip geçmeyelim. Her söylenenden biraz empatik olarak düşünelim. Bana çok anlamsız gelebilir senin isteklerin ama dinlendirdiğine göre, artiküle ettiğine göre Bir ihtiyacı senin buna var. bir ihtiyacı var. Evet, Yani kesinlikle. öyleyse ona biraz destek olalım. Oraya yaklaşmaya çalışalım. Ne kadar birbirimize yaklaşır, bedenleri bütün hale getirirsek dünyada daha güçlü olacağız. Türkiye'de daha güçlü olacağız. Ne kadar ayrılırsak aramıza o kadar ittifak girecek, daha kötü olacak. Evet. Atatürk'ün Birlikte daha dediği iyi. gibi Evet. yurtta su, Evet, cihanda yurtta su. su. Birlik Aynen. olalım. Arayı açtığımız zaman aradan geçebilecek şeyin miktarı artıyor. Evet. O geçenler her zaman pozitif olmuyor. Evet. Sonra da o ne sular aktı geçti deyip çok geç farkına varıyoruz. Evet. O zaman birlik olalım, bir olalım. Evet.
Çok teşekkürler Ben Sümeyye. teşekkür ediyorum. Bugün gerçekten çok değişik, hoş, farklı bir program oldu sayende. Çok teşekkür ediyorum. Ben sana teşekkür ederim Ee, sayende. Yüreğine sağlık. Bak Karşılıklı. 99, 100.'sü Vallahi de evet. olacak. Kutluyorum. Sağ ol. Gerçekten bir ilki başarmışsın Türkiye'de. Evet, gerçekten Çok öyle. keyif aldım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Başarılarının devamını diliyorum. Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum gönülden dileklerin için. Programımız gerçekten çok da güzel sonlanıyor bugün içinde. Pazartesi günü 100. programa doğru gidiyoruz. Sizleri de aramızda görmeye, 100. programda birlikte olmayı çok istiyorum. Lütfen birlikte olalım. Bu programdan bir kum tanesi kadar fayda alıyorsanız lütfen paylaşın, beğen tuşuna basın ya da gidin arkadaşlarınızla konuşun, WhatsApp gruplarında paylaşın. YouTube kanalımız var, orada birlikte olalım. Bir kedimiz de geldi şimdi, hoş geldin sen de. Şöyle dön bakalım sen de. Ah, otur bakalım, harika. Ve bu program eğer faydalıysa sizin için her ortamda bizi konuşmaya devam edin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşmek üzere. İyi günler. Sevgiyle kalın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.